Bang dia? Bang hi dang a na vok gawh dih dih uh? Pawlpite nitakte an vak na dih uh. Mawk hi ciat. Pawlpite vak kul liang nei maw? Mawk cia le. Ya, sihna inntek Nang Suan Lente innkuan i kawh hi tua vok. Ngai piankhiatna le tute om in a pianna pu amah bang na tuni na ei Zomite in ah a min sihna khat i neih ciangin ah ama min i lawhna, ci mai le i lawhkhawm, i kikupkhawmna a hun nunung phial a a na tuat uh ni khat in ah Topa man zong hong om ka ci thei mahmah in kei pen a naupang mahmah ka le thei pen a nu le a pate bangbang ahi zong a vai kikuak kidawn mai ni ci in ah ka na kinawtnawt uh le den dong tak kinawt kicial zo lo in ah a no mah kilawm zo ding hi ka sung suak zo lo mah kici tantan in ah i thei kei i pi le siam kei zong in ah bangbang ahi zong in naupang ta zong in ah i theih thu tawm ta le i hun khat i kipat theih nading in ah, ci in ah ong ding ziak zong in ah bangbang ahi zong in ah theih lo in ah ahi zong in ah bangmah cingtak ngam lo ding ahi man in ah na khempeuh gen khia sut khia hawm khia lam le mate ya, tuate lam a kuam a kua ahi zong a pai lam na khat ciat in ah mawhmaina nong piak hong tung ding ci tua masa na hi ci hun khat tua kipat ding tak ciangin ah zong mate den ciangin ah zong a pawlpite in ah nai tua zah ci khat in ah hih lai mun a hehpihna zong a nei lai ding ci ahi tak ciangin ah ei zong va tuktuipi na va tukum khawmkhawm leng pawlpite muan lohna tawh zong kitukpi bang ding a mate pawlpite mah zong hehpihna lamah amau vai khuak ap toto nuam ta ko zong khua lamah i kitutpihpih nuam zongin ah i vai i hunte in ah, khangluite in ah si rawl i sihpih zo kei cih mah bang nei mailam te kikhuat kul a mate ko zong khawng tawh hi pan a kihei kul kul manin ah khawng tawh i tawh zong a kipan suak in ah bang vai zong hun khat i nei ding tak ciangin ah Topa mah in ah mal kaihsa mah bangin ah itna gen ding hi mah bangin ah Topa i hong thukimpihna mah a Lai Siangtho sungah zong itna na bulphuh un cih mah om tantan mah bangin itna thu mah a kam khat kam nih kam kum nih man ding vai te mah zong Topa tung a na nih ya, ko na kong mah mah ka leng ya na uh khai nu mate ya pa hingpi ta pa a neu pen na ya u kham te na kum ko ci mai ni na man te ya man te ka pa Itna hehpihna tawh kidim vanglian Pa Pasian, Topa nangman zan khuamialte nung tung nong kem a, tuni tuhun tu laitakin ka it uh ka tapa Gin Za Khan hong nusiatna hangin pute tungah Topa lungdam kohna ahi zongin khat le khat kikum khawm ding ka hih manin Topa, Kha Siangtho Topa na tate mimal khat ciat hong dim la, Topa nangmah hoihnate mah tawh na gen khawm ka hih theih nadingin mi lipkhat ciat mahmah hong kem in, hunte Topa kipat pan a laizang a tawp dong nong ompih nong panpih ding utin Jesu min tawh hun khempeuh a thakin kong ap hi Pa Pasian. Hih bang thute i gen ding tak ciangin ah bang ngai zongin ah i pianna cih khawng zong khenkhat mah gen kul a, ko tuate nam hi ung ci-in ah kiliatsakna kisiatna hi lo napi-in ah bang vai zong a kuate nam hiam cih zong i kitheih khawng loh zong om thei ahih manin ah mate tua tak ciang a sa in ah kei kong gin theihna a hang a kong gen nopna tawh kizui in a khenkhat hong gen leng ko pen ka pianna uh a min sian kilo leng i theihsa hi a i gen leng le ko pen Pu Cin Thang Suante ci in ah, ko kitheisak in ah a thuk gen nuam lo leng zong i pi pute min zong i theih vat loh a kammal i lawh khial to zong mai man kei theih ciang pan in a tawm pan in ah Pu Thang Tual pen ko i pu ci mai ni in ah tua pan tua in ah, tapa ni le tanu khat na nei in ah, Pu Thang Tuah innsuan le phak sung panin ah, Pu Lam Khua Zam a u pen ko, Pu panin ah, Pu Lian Zam ka cih tawh tun a suan khat te ka pu khawm in ah, numei ah Pi Biak Za Aw a cih ka tute mah uh, tua a mun ah, tua innsuante lakah ko, Pu Lam Khua Zam innsuante lakah tuni in ah ka Pu Lam Khua Zam uh le ka pi uh Thuam Cing in ah ta pasal guk le tanu khat na nei in ah, tua sung panin ah ko, a diakdiak in ah, tuate sung panin ah a masa pen in ah a u pen in ah le ko kuamah nu ka pa tu lai ah, pa Tual Za Nang in ah ka pa ko sung panin ah a u pen. Tua khit tak ciangin ah ka ni uh Nin Khua Zam i cih pen hih pa ma Khai Nu Ning Suan Khai te dih dang tua. Tua nu i nu ci mai ni mah teh. Ka ni uh. Tua khit tak ciangin ah a nuai ah Dina kong gen ahi ah, Dina kong gen na nei sak pa hi Khai Nu te i pa. Ya, Biak Khual te i pu mah teh. Tua a thumna Pu Lam Za Thang in ah kei pa hi in ah, tua khit tak ciangin ah a nuai ah tuni a i tupi ahi, Zam Khua Gin Gin Za Khan mah teh, tua ka pa uh hi in ah, tua nuai ah, Pu Dam Pau, Pa Dam, ka pa uh Dam Pau, Selung ah om, tu kum ah om siam in ah, tua nuai ah, a tung pen ahi bangah, Pa Nang, Pa Nang Lam mah teh, ka pa Lam uh, tua bangah ko pa tua sung panin ah tuni a, i tupi ahi, amah i lawh ahi tua sung in ah, tapa in Khan Pen, amau sama bangin ah, a pate unau ahi leh, hih lai mun ah, a pa uh, ka u Thang uh, Zam Lam Thang hi a, a nuai ah hiah ka u pa uh tawh amau unau pasal nih, ta sung ci, dam sung ci, amau a nite unau, U Hau ahi zongin ah, Nau Zingte ahi zongin ah, tu laitakin ah, Japan a mah hi Cin, mah teh Hau Khan Cinte ahi zongin ah, bang, na, hi na, tuate sung panin ah, tua i tupi ahi Khan tawh kisai in ah pen, amah a neu lai in ah, kamsiamna tawh ko pen, bangci ding hiam aw, leitung nuntaknate sungah ka khang uh zong bangci ding hiam aw, khan sih ci mai ni. In ah, mihing i cih pen i sihna Pasian gel i cih mah bangin ah, in ah a neu lai in ah a pa in ah hong sihsan baih in ah, tua, amau nu tawh hong khang kha to zaw in ah, bang baih zong ah mihingte pen pate khante tawh khang, khansuahte sangin ah nu le pa lakah nu tawh a khangtote pen mah teh, nu la ang lung tawh hong khan pha zaw pian hi. In ah tua mah bangin ah, khanglu pen, lei le ha zong kipet thei ci in ah, a hang kipet hang kitawng hang ci in ah hi lo in ah, khat veivei ciangin ah zong, amau nu ang lum ah, hia khante unau mah zong, nu ang lum panin ah hong khang kha to ahih manin ah amau zong, khat veivei ciangin ah, nu kiang mah nuamsa zaw tangtang in ah, zan in ah i gensa thu mah bangin ah hiah, hiah i nute mah zong amau nupa in ah hih lai mun ah, nu dam lo tawh nu pen dingin hih lai mun ah, nu uh bangbang ahi zongin ah kikap khawm hang ci hi lo napi in ah, a ngam khat ciangin ah amau zong nu ang lum nuamsa in ah, tua lai mun panin ah a diakdiak in ah pute mah in hong khansuah to in ah, kikop khawm in ah tuni ciang, ahi thei zah in ah pute mah khut sung ahi zong, nu mah in zong amah ang lum ah, a pa uh a neu lai in ah si, nu sia baih hi mah ta leh, aman guak suaksak het lo in ah tuni ciang dong mah zong mah teh, pa tawh kop lo napi in ah a na khansuah to ahihna zong tuni ciang dong pen i mit a i muh, ahih manin ah tua bek tham lo in ah i om nading mun ah i om khawm theih loh zenzen hangin ah innkuan khat mah vai a kihawm toto hi in ah, nung khawng in ah zong hih lai mun ah zong Satan nung khat bang khat om le zong, kizang kong a pa mah zong, hopih in ah bangci ding hiam cih tak ciang ah hiah Ginza Khante nu ta mi ven amau amau nek ding hi ei ci-in ah tua zah dongin ah innkuan khat mah vai a kihawm khawm mah teh ding hi ei ci-in ah tua dongin ah bang sihna natna ciang dong i tun tak ciangin ah zong, pa mah in ah zong i na khempeuh tuni ciang dong i vaihawm mawh khawmkhawm hi. Nu anglum sunga a khangto ahih mah bangin ah tuni ciang dong na sih le man dong mah zong nu anglum sung le nu omna mun mah ah zong pute mah in zong hih lai mun nam nading hi kei ve, a tuam hi hi na ci het lo in ah mah teh khempeuh ah sih dong tak man dong tak a kipan na khempeuh lamdang ngaihsut het lo in ah vai in na ding hi na zong tua mah zong tuni in ah bangbang ahi zongin ah mite in ah gen in sut ta kei leh melmuh min pua a tuni a lungdam i kikohna pen ko ding in ah pen gen lo in ah om thei lo, sut lo in ah om thei lo vai khat hi ahih manin ah tua tawh kop khawm in ah tuni in ah le la khat kikum khawm in ah lungdam khat kiko khawm leng ci khat ahih manin ah tua a kipan in suak in ah den ciang cin deuh na mi zong hiah pate khawng om in ah mate hiah upate a kipan cin zaw a beng nong com ding in ah hi zongin ah phawk lo tute zong nong beng a pan cin deuh ding in ah bangmah hi zongin ah tuni mah zong a zahtak huai hih lai munah khuapi khua sungah beh le phungte ahi zongin ah, hinte ka pute ahi zongin ah, a diakdiak in ah khuasung panin ah zong Handal ni ci-in ah hih lai munah na khempeuh thatang bek hi lo in ah khuttawi mahmah tawh zong mate sivana nei lai munah khat ciat a tungah zong nakpi takin ah lungdam hi ci zong kipulak lo manin ah bangbang zong a gen siam lo pi kin a om ding zek ahih manin ah gen siam lo, gen khiat lam le zong pen nong na maisak ding cih nakpi takin ah na thum ni manin ah bangbang ahi zongin ah itna i cih pen pawlkhatte in ah hih melmuh khawng thupi kei e. Bangbang ahi zongin ah i nuntak lai khawng ki-it zo lopi, i sih khit ciang, sih ciangin ah zuaupi peuh kigen, itna peuh gen, san peuh kiphat tawm peuh ci mawngmawng kei bang ka ngaihsut tak ciangin ah pawlkhatte pen itna a sih dong tak nangawn ah ki-it zo lo pawlkhat om lailai hi, hi ci maw. Sih dong nangawn ah ki-it lo kinungngat vekvek om lai hi. Ahi zongin ah eite pen bangbang ahi zongin ah khangluite bangte, tute in ah pute tungah tuni in ah a beisa hun in ah pute tungah kong mawh kong khial khakna uh, kong khasiatsak khakna uh amte khempeuh hong maisak un ci-in ah zong tuni pen mawh kisut ni in ah zong a na zong pawlkhat om. Pawlkhatte a siat lak vang lak in ah pute in tute tungah a khasiatna teng peuh phul to in ah nget lo ding peuh kingen zanzan cih khawng zong mun tuamtuam ah ang nam thu in ah tute bel tua te bulkhua kikum hi peuhmah lo ang a, bangbang ahi zongin ah Zangkong a om ahi tu laitakin ah a pu mah zong ko amah hong om theih ciangin ah khalum in ah ka thudottu zong hi a, amah hong om thei lo tak ciangin ah i khua haksatna tawh i kikhen biaibuai tak ciangin ah ko zong a buai kisa in ah naupang teng bek om a, thu thei lo teng bek ka om tak ciangin ah pen vai kalsuan haksa mahmah in ah, ahi zongin ah amah i lungkimna vive mah tawh tu teng zong hong kikalsuan, a kikalsuan hi mate. Zan ni mah zong bangbang ahi zongin ah zin leng la zong hong om ding ahi ciangin ah bangbang ahi zongin ah i nei hong cihna hi lo in ah leng la dona khat, vai khat na hawm un cihna zong khat ama i lungkimna mah hi. In ah tuni mah zong bangbang ahi zongin ah a melmuh tangtang genhuai e, genhuai kei e cih ahi kei phial zongin ah ken ka tu ka min sek a beina le ka phawkna lian mahmah hi tak ciangin ah bangbang ahi zongin ah khangluite ahi le bel khat veve ciangin ah a misi nu a misi pa i phawkna in a melmuh cih ah numeite ahi le a tui bung thei khat ahi zongin ah, ahih kei leh a zabel khat, tekna khat ahi zongin ah, pasal ahi leh a kawngtel khat ahi zongin ah, melmuh ding a kikum ahi zongin ah, tua mah bangin ah ei zong tu mah na kikum tangtang un la, kei bang thei lo hang in ah, bangbang ahi zongin ah ka tu min sem, ka itna lahna in ah zong mate bang a man kei ta zongin ah, i suan vom sa phial ahi zongin ah, van nengno khat tawh bangbang ahi zongin ah, ken ka tu ka phawkna tua mu ding in ah tua na zang tangtang in ci-in ah pa man mate. hong vaikhak tangtang a, tuni in ah itna a kila ni in ah tua no khat a kiten a mi man in ah mate. Ya, tua pen hong sa sa tua a masa nang zen na ni in ah. Tu tung bang pen tawh nakpi takin ah zan a i gen gen sa mah bangin ah lungdam hi cih lung lo nate ko ding a zong bang na om kei. Inntek ah i omna a kidamlan mah bangin ah nat hun zong hong tom bakin ah nat hun ahi zongin ah si hun ahi zongin ah hih bangin ah hong om suk a dawl a dawl in hong om suk tak ciangin ah zong hiah pute ahi zongin ah a nu uh hiah lun ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah a pate zong mun tuamtuam a kiphen a vaihawm zong om lo ahih teh ci-in ah a thu a la zong mate bangmah koici dia kikon lawh het lo in ah amah man zong na buaipih, pute man zong na buaipih, pute teng ci mai ni in ah na buaipih in ah tuni ciang tak e in pan ko lo hi hang cih tua ken a hun masa in ah ka hong gen nuam lungdamna hong pulak nuam hi hang in, bang ahi zongin ah hih vai tawh kisai in ah hong bei lai in ah zong bangbang ahi zongin ah a mai vanzat khat mengmu in ah mi zong a na kipia ngei zong om ahih manin ah bangbang ahi zongin ah tua tangin ci-in ah ko van hi pen vaihawm pen in hiah tute in ah zong den ciangin ah kalsuan dan ding tuni pen hih vai hih dan ding hih te hih kha kei ve aw, tua kisam lai ve aw ci ahi zongin mate kikum khawm lai ni ci om lo zong mate maban ah lam dang la lai ding hi ci tak te zong kisum ni na hi. Inntek ah pute in ah Tua ciang ci phot ding a, tua kha ci takin a mate hiah, tua na bang bang ahi zong a, tua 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 kalsuan dan ding tua hi kha kei ve aw, kipuksak tua dan tua dan ding tua ko zat dan tua hi kei ve aw ci ahi zong a kilamdang a mi zong mate nong vaikhak lah ding uh, nong hilh zawk ding uh mate, lam nong lah zawk ding uh, kithum ding uh mate. Eite din sigal dia ko su ko lo. A kua kua ti ko lo. Tin ko. Tin ko. Dia. Tu den te. Hi ka sungte hi cih tawh hong gen ciang a, mi hong pen hong tu tang tu pan hong tu. Tua dah kipak dah lo. Tua hi na. Ka tua ko lo. Tu gen gen ko hong ngai lo luai ciang a. Nupi pawlkhat in hong nuihsan tu. A pa pa hak kina kei ci. Ngah ai kia. Kia ngah ai ngah. Ai thei la lai mu ngah ai ngah. Kei la. Lai thei ko. Yang ding ko. Ko pen. Tunia, tuan te ko in lo, lo ko na ko. A min Sia Zo Leng pen Tungdim ka hi. Tungdim hi. A Tungdim pen kum pana khang piak pen hiam ci. No tawh bang kina, kilehna ding mahmah ci hi. Tua Pu Sukte hong khang ciang a, Pu Sukte hong khang in a, Mangkang kumpi in a ukna a piak ciang a, amau in tak le hong na la tu. Amau in tak le hong na la tu. Tua a lak loh ciang a ko pute unau pasal nga na na. Ina man ina, na mual veng a, mual veng a unau pasal nga tu. Nih pen Tonzang khua Pu Kha Cin le San te, ko pu le Lian, ka pu ten nih, ko pu pen dawi sa diam na lai, dawi sa diam na lai na, tua pen ka ko Tonzang khua khang sia ci. Tonzang khua khang sia na, tua pen tawh ka pu Tonzang khua tun pi pen uh leng nei le, a leng nei, a leng ko pen a leng nei suan na, leng nei na ta pasal kum leng nei na, zul hong lamzang ci ci. Tua, tek tek tua lamzang, ko a tak pen zul hong. Tua hi na, a cin tun suan na khak bel, mi dang na, ya, a ci ya kin dia, ya, khang pen da ci len, pen pen ci len. Tua nu te pawl, i ngen lawi te pawl. Tua lo a dang te, na thei lua ti lo thau te. Tua a dang te lo te dak tua. Ya, i te tua, tua lamzang suan na khak te ya. Tua lamzang ina, ta pasal khat na ni, tua, kum suan maw. Kum suan na ni na. Tua le a numei a, a ta, a upa pen a, Nem Za Don na hi na, tua Nem Za Don pen, kei sung pi, kei sung pa, pi nei, sa ko lau, tua sa thang, pi maw. Tua te, a nihna, ya, Zel Den pi na, pa pi te pi maw. Tua te, ya, Mung pi, pi Zo. Tua ciang a tua kum suan in a, kum suan in ka pasal, tua, ka pa za, tua ka pa maw, ka pa za maw pa. Tua ka pa za, za pa in tua. Ama suan na ba tua. Lai thiam te ni, lo thei ni ci a. Tua hi, ta pasal kum pawl khat ni. Tua pasal bu. Bu, bu, bu. Ka ci te, a si to ang to, a sa lian, la ni tu pen pen, siak ni ngai, siak. Khat pen, a upa pen, man li a, mawtaw tung piat ci a. Tua te khat te Mali pan a sisang tung ci ko. Tua te hi mah, tun hi mah, a bang leh maw. Khat maw. Tua te pa nung bel, kan dang Mali ci. Pa nung bel, kan dang, kan dang ci, kan dang ci. Tua zong si sawn sawn na, sawn la ci te na tun, ya kong tun na sa. Ya, khat tu khat tu khat tu. Kei tapa, Khual Lam Cin tapa le kei tanu ki, ka tunu ki, ki tunu le, na tu siam tu le, si ka si. A yen kong a, a tong la, a tong tong ma, siam tu le, ka tu lang la, ka siam ya, ka cin pa le, cin pa le. Ina ka beng, ku kum suan na, a tapa, a naupa Cin Thang maw. Pu Cin Thang, ina, i khon na. Ta pai ta na khon lu. Sek si. Sek si a sang siang na se mai ciang a sek si. Ko beh te mah na kitu na. Pau la, pau la, ka pa ta ta. Ka pa ina, ya, nung ni mah na la zel in ah, a ci pa. Seh cih pan na mah la zel in. A bum zel in. Ciang te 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 in ah. A upa pen, ua su. Tua su ma le, su. Tua pen ma li pai na, ong tun pen si. Tua pen no ngai lun ci a. Anu pen. Nong sian. Nong sian. Tua lo a dang tun. Dia sa bang gam lo a le. Ci mai tang dot mai le, khat ma. Tua lo, tua ke tua a neng neng ke neng da. Ei zia, ei zia, ei dong, ong thei na ding si ding ma. A tua, a tua se tua ding si. A ci ciang. Hi kinai dan le, hi inn sung khawng a gamtang, a gamtang penpen. Kapite ci, Mungte ci. Hite pen, hi Kawlam zam suan le hak sung pana. Ahi pha deuh deuh. A ci ciang amah na tang bang a, na tang pen pa, a ci na, hi khi la i um mah bang maw. Amau tua hi. Tua hi, Tonzang zong pai mengmeng khol lo. Ai a, kang ziang na pai khol. Ai a, ci bawk te. Zan a lawmpa gen dan a sakhi dan a khua zong nei mengmeng. Tun tun na a kitung hi zel in a. Sihna dia kithei lo cia. A kong kong ngai lo. Tonzang a inn nei. Ai hang. Cia om theihna dan dan a kiom hi lo. Cia kong om sen lo cia. Tua dan in. Cia kong om hi lo ngai tua cia siang dan tua. Hi si tua. A mi dang sa dang om tua. Tua dang khat suan lo. Tua ciang a hi. Pa dam te kong tua dang pa kingai na tua. A beh cih leng ngei hi lo na. A thu a pen hoih takin a khangtang a mi lan pi min si an kan sut zo hi lo pen. Tua ko pute, upa nga, pasal nga a na nga. Mual veng a na tu pi dan takin a. Ko pen dawi sang kita kung kila tua sia, tua sia, tua sia. Amau pen a ciang te ta. Tua hi, na pen. Ka pu pi pen uh tua pasal nga te uh pa pen uh Leng Thang ci. Ia, U Thang Zo Kham pen a, na bul theih uh zen ia, a zi pen Thok Awi cia ba, tua pen Buan Sing te hi, ka ci te a ta lo ia. Tua bang na lim theih uh zen. Pa ma, Thang Kim Pau si tua. Hong gen in, Kong pute hih lam bang, te bang tua, te bang van cih lam tua. Hih ci bang dan in a sua. Leitung a pen, ei ut thu, ei deih dan dan a, i teel hi dan a. Nupa cih lam, i piang diang in a, hoih tak nuam leng, a nuam ding hi. Ahi ta zong a, ei gel dan a na hehpeuh tangtung thei lo na, Pasian gelna, a tawpna i cih lo mana Pasian gelna i cih. Tua dong a man veve khat na hi lo. Tua hi, tua khawng a bangmah thei lo pai ta, tua khante inn bang pen, a pute inn ahi pen, hia pen za za na. Kei pu zong za khawng hi na. A tua ka pu min tawh kibang ahih ciang a, tua ciapteh nopsan ang pen ci dan hi. Hih ci bang dan a no zong. Hih ci khat le khat kimawhsak nang ci zong om tuan kei leitungah. A piang bangbang pen, Pasian deihna hi ci a. Ci bang kim ding. Tawm ci khat ka gen kik lotna khat ah. Za na la bel, hia, ci pen mong mah pen. Kikup luat ci om khol lo. A man bel ama deih dan gengen in a. Ama deih dan pen le i thuluan zia pen kibang thei khol lo. Tua hi na. Ama nupa cih pen a kituak om ahi na. A kituak lo hi na mun a. Nupa i hih ciang hang. A deih i zite lo a ut hun khat teh kheksa thei mawk in a. A tua kongsan dan a amau nupa zong om kha ding. Tua pen kei hong kipi kei cih khawng hong gen suaksuak na. Bang kisai lian hi. Tua dan ka kihong hi na. No zong tua no cin maw. Hih ci ciang a, tua, nong pi bawlna uh. kisinna uh pen a lung dam, dam mahmah ci uh. Tua hi na, mailam na ahi leh, ya, nungak nu cial lai nu pat cial mah maw. Tua hang pen i khanglui ngeina na tun amah pen si leh ko ngawk ngawk hi lai. Ahi hang tun pasal hong nei leh pen tua mo thu lian ciang a dangka pen i kilui pen tuan thu pen kung kilaih lian deuh ciang maw. Tua ciang a tun amah bang pen ngai lo. I theih dia, tua dan taka i ngaihsut theih ding tua a thupi khat hong sa lai hi. Tua hi leh tuni a i lai khempeuh pen dan a kipan hong genna khempeuh a cih teh tua kimawhsak nai lo hong kei. Tua teh a thu khempeuh a hoih ding khe, a hoih ding a na khempeuh i vaihawm theih pen Pasian hong geelsakna hi ci leh tua a lungdamna gen ning hi. Ne muan hong piak uh. A nun na kem leh i mawk khol lo dia. A nun ai lo khol tai to. Ai lo khol to. Dong khol lo dia. Tua i gen khe. A hoih ding lo lo. Hong sa hong la ko lo. A hoih ding sa hong ci, ci mai ni. Lungdam e. I lai ta mon ka piak pa la hong e la min nu mi la. Na ngal et lel ve la i sin ta ko bi la. Tuni i bang na i hun khop nang ina mihingte a za i sih ciangin ahi zongin ah, i nuntak sung ahi zongin man, a thupi ni om in ah, i pasal neih ni, i sih ni, tua bek i zi neih ni cih pen a thupi bel ahih manin ah, a za Pasian in mihing hong piangsak a, hong sihsak sih zong bel pen, mi a piang zo, mi a piang khin mah tawh, beh le phung nei khin ahih manin ah, tu zong Pasian in piangsak a, tua ciang beh le phung nei u le nau ni sin ah ngomsak zong bel pen lungdam thu hi ci-in ah tu pulak masa nuam ing. Pute pute na, kei zong Kawl ah om in ah, a sing ko ciangin ah, ya, kua teng peuhmah om ing a cih ngaihsun in ah, ka sawl vat cing om nuai te ziah, palian pung se cin ah, tu tavuan na la dih o. Zato ba khat tua padal maw. Tonzang pan hong khuadak vei khat om tawntung zong na hawl in la na. Tu zong ciang cia lai ah, pa mang tung mang mah tawh tu zong om tawn ah, nai teng na ko pak phot in la na tu teng tawh. Ahi liamliam in na ngui leu cin. A da san la bawl sa hi tawh. Tu zong ciang in ah, a kuang zong la patun ten, a kep po le cih lo, a sum hong khiap po le cih lo, a khep lo tampi nei le lin tu na hi dih bo ci. In tu teng tawh kivaihawm in a zani ciangin ah, vei khat ni nitak in a zep, u sang zong phung se cin ah, aw, nangman tu na hi in lan tu bang, tu bang a na hun tavuan nong lak uh leh, nakpi takin ka lungdam hi. Mi man nei lo khat bil pen, a man nei dang bawltute mah tawh nakpi takin lungdam ung. Nangmau in na hi un. Kamsoi na ngai zong bang zong ahi zong a kisam na hi un. Takin kikum leh ta hong ci-in ah, zia naute kiang ah zong. A dang na nial sia un la na, aw, ei hong hi te ci-in ah, na ngaihsun un na, bang na din na om un. A si ta hi teh, kua zi, kua zi cih zong om sei nawn lo mah tawh tu pen, leitung hi ta, leitang hi ta na, bangmah ahi zong, leitang le, a sa Pasian in na lang a, tu lai dan a om leleng hi, tu ci, dai takin om lel un ci a, vaisak ka hih ciang a, kei zong ka lungnuam. Ahi zong zani ka kal nang kha dong ahi ciang kei zong, hong kal to in ah, zani hong tung, tua padal soi bang dan in ah, beh le phung vai zong bel pen, Tedim khua sungah inn tam het lo, keu tua inn tekte, tu ciang a, ya ka nau, tu zawh ciangin ah, ya, Pa Pau Zam Pau te, a inn bul deuh in tu teng bang om in ah, a si lo khat zong om lo. Si ngui i sapai lu cin ah, zong vei khat te ka mai zum hun zong om e. Hi le, ya, Pa Pau te lak ah, a pang si, a pang si tu zawh ciang, a tanu teng nih, tu zawh ciang a, su su, tu zawh te a pa ciang hong si. Hi lai te Pa Pau hi, tu zawh ciang a, Malaysia pan khat hong kipuak. Tu, Mandalay a si zaw bel ken lap lo. Ko sang ka hawm in a ping kei Tedim a om lo in se zong in a. Tu zaw ciang a Cipawng si leleu. A zat a ni zan a Paimung hi lai zang si leleu. Zong mi tam deuh siang hi lai bang hi le tua a simte i tam kei diang ci. Tute kei ci zong khan si. Tute ka na mi zong si na. Ka lai sai ei be ei phung te kong ei. A mi tawm be be ni da ta si si. Pasian in zong hong ngai deuh hi tawm maw ci mai le tu dan hi na. Tua bangma, Pa Dal in sui mah bangin a, sihna zong tuang mun kai man na, kam le mu zong kicing a kisoi thei lo hi mah se ta le, Pa Dal sui mah bangin a keu bang bil pen. Zia, Elijah a nu cing, a ru cing te lak a. Mo man sui leng zong bil pen, mi khat, tek lui te tawh ka sui zu le. A koi lai khat pa la te zang pa pa wa, a dangte la i zaw ci a koi bang a hi neu nong song hiam ci a amau in mai na kiho sisi le. Kei zong za pia le. Tu ciang a ci hi na. Kei bang zong tun ka pau ciang a Tedim pau pawlkhat kial, Teizang pau pawlkhat kial in khua kan leng zong tu bang mah hin. A za, ka zat ngei khat kong zat i lel in a pau i deih tentan a Teizang pau ci a zong hi tuan hol lo, zui sei lo. A Tedim pau in hi leng Sia Lian Tawng bang. Cia, soi le Tedim pau zui takpi, a khe ling lau cia khut bang kai kawm lian. A tung ngam dang pau lai sam lo, pau lian pau le amau zong tel, tel kisa. O, bemte ci hong ma tawh ei pau zi zil zaw hi, ei pau in soi si, i sei tan. I sei lo te amau kizui lel in. En zong i sei lo kal Tedim pau kizui. Amau zong i sei lo kal mana ei pau zong zui lel hi. Ci sei zel le ken tu hi na, pau a zui nuam tentan zong hi lo hi na, a za siam lo le kai ciam ma ta tu dan hi na, tu pan a zong tua bang dan na, sui hing ci le, ko saklam pan, ute na, mi nga, pasal no nga, lat suk bil pen, Mualbem, tun Mualbem pan, Suangzang innpi te lak a khat pia, tu zaw ciang a, ya, pangsak in a khat pia, tu zaw ciang ko bel pen, siksek sei kau ciang a, siksek i nga, Mualbem a hong kipoi na, tua, Pa Dal zoi mah bang, a dangte, ya la za, Tonzang khuapi a sat tung, ten da keng to lele, ve siampi ing le siksek ing na keng to na. Tu teng a keu teng, kihawm ina, a dep sam in mil pen, amau net sung daw bel, bel, bel dan kai ve, ko tung ko tung na. Se ko bang, siksek ka pute dong a, tu dong, ka papite kha tu bang mil pen, a sen mu zong a siksek mah workshop pi song in om lai, ci dan a, tu dan a, a nungta. Beh khat ka yuang zong, a kitel mel om lo, beh khat cih lam bel pen kisei sin. Hi lai ka tunte, kei lai ah kumpi nasep pen, 79 kipan kai ciang a zia, a papaute kiangah, nutikte kiangah, tu lai a ten nang, tute hi lai ah, naute teng, pate teng, nute teng tawh kisawl in a. Kei bek mah hi pian kai ciang a, papau la tu dan i khol lo in amah lai a cing bek ci amah tu hawm in bek hi ong kinpih khol taktak lo ai ciang a hi lai ah ong nusia pi bangin bel pen melmuh ngenna teng amah, amau hi lai ten tu na hau bilbel e. Melmuh ngenna leilum a ti le pai. Ya, kapite lak zong, kapite zong ong sim hun sei bilbel ai ciang a tu lai zong soi mun mahmah ci hawng a om in a tua a nunung pen. Ya, mumipi ma tawng si ciang a, Sia Huan Sian na kham i kei mi lak a ding keng ka ong luih sang, Pa Kham nang soi sin a ci keng kei. Amau pen suak pau, tama sem khat. La a ngu zai te bem dim a khol a nei khat tawh. Thu bem dim a nei khat tawh. Suak le na. A nunung ciang a, a la ang kisuk teng, ngoi sawn mah song hawl ta di po tua teng. Ciang a cing zong na na mu ci. Ciang a kikum in a. Ai cing e tua mel mu van leng mel nong piak ta hong mel pen amau zong pi in a, Japan lai lai pek a, a film mu a zat hi, hi pen a bel mu in hong pe ta hong ci. Sang, inntek pi in ka khun kawm a, lam lam ci, cing kiki in a, ai so e, a ci le. Ya, cang sei kei ve ni maw. Ai si nei khat ngetsak in, ci ci. Koi le mi man piaksak koi ci. Ci na, e tawh kiu sei sei. Kiu kiu ci na, de de mai. Tu sawn de le ciang hi pite khat lawm i kam sawn ci kei zong. Ya, mu mi nu, sam nge si mi na. Bangmah le, u den pi na, zingsang sia la, tuisa ka hawh nang, hai lo khat tawh beh la beh sia. A zia bel zong bang pia lai ciang a deih lo ta na, hai lo. Ong sak le ci lo ta ka ci. Ei, lem mai pa zong pak ni ngei cin khan tawh a zia bel na. A sung a len len, a sik bung sung a na, tung pia ai beh. Melmul ci pen a bel a bang zong kul hi o tawh ci kai ve. Cia ka pi te lak bang ka pai, ka pai uh ciang puan a silh bang puan kang silh khat puan ten a silh lui cih dan a hong pia in ah tua teng mawi sa lawh ci zel kai ve ken pi. A man ve a tu bang mah hi ci. Pei khat leilum lawi bual te hiam a khat tua le tama ka te la ka pai tem tem hoi khat pia in pi in a za tem ne het lo bang kikaih bilbel in ci. Sa ka mai ve tu maw. Tuang dan a om in ah mun tampi mah hong paipih in ah tuni bang in ah bel lian ping pia in ah bang a hong thupi sim a, pute cia nong piak man in ah pi takin lungdam hong cih tu an ci pada lian soi ban a tu soi beh nuam ing. Tute a kei hi lai kong biang bang kua tawh kisai bil pen tua bang mah in ah kei Tedim a ka tun cil in ah ka dang lai nang tawh tu zawh ciang Khuapia hiah kei nu Pa Lian nu tawh tu zawh ciang Pa Kai Za Leng te tu zawh ciang Pa Dai Nang tu zawh ciang hiah tua keu pu ka pu sang tu teng nga Pa Pau Vial Pau tawh hi lai tu teng hong a za a mel sih hau lo teng ci na mah tawh amau teng pen Sian Thawng pa zong hi lai zia cia hau pi te mah tawh zong ban le nga pa te. Tute tawh na kibawl na kibawl bawl in ah a za amau za thah zu ci hong sanggam dan a kinei in ah Pa Dai Nang in sum tu 100 tek ci hong khon in ah zuang le zin a zan ciang a za thah kawm bawl ne dan ei ve. A tung hi cin Pa Dai Nang pen amah hong khang lai in ah tu dan a hong hawm in ah tu teng pen unau khat a kila kai man bawm mah tawh tu dan a tun zong ya Pa Lian bang bel pen tu man a ka sawl hi ci mah tawh tu ya amah bel na ngen siam bilbel in a hi lam a pute lam a zaw amah bel pen ai tawipi nei zong ai ciang a a lang ni a hong kop pia le tu maw. Tu hi na nakpi tak a sawl mang a hong pai man in ah na tampi le mai man in ah tu zong lungdam ing tute ngal la bang tai Pa Dal mah zong tun zong tawm sei napi zan ni a hong tu dan na soi pa pai nuam lo bel a tu teng hi na sawm khat a za ka mi tawm nau bel pen tua dan teng mah tawh mi tawm in ah melsei u le nau nei lo kai man in ah pute in ah a za hi bang a mi lak a nangmau teng mah hong pa za mi lak a thupi a nong tawi sang bel pen nakpi takin lungdam hong cih mah tu hong pulak le zel nuam ing. Tu hi na ko zong pen a za tua inntek in ah tavuan la ko mangmok vaisak in ah pa mah sanggamte kiang na pai fe in la na tawmpan nusia ci na a vai om in bel pan nusia te na pai fe uh le hoi uh taw in ci na pai fe sak in a kisam ing teng Pa Lian mah ta na vai om in i sem. Nitak lam te phone kise cin ah Kap te zong ka kise tu le Kap in ah Pu Kap in ah kei kal sei lo pen ka heh suak mahmah ve ong ci. A dan mah te ka keu kawm ei mawtaw ngah leng ci le le din oi hoi ei ci. Cite ciah Pu mah hopih in ah tu dan tu dan hi ni vai na mun tavuan laksak sing na Pu bang na mun le nakpi takin lungdam ing. Tua ahih manin ah nangmau cih ka bang ko zong ka hi uh kul ing hi. Naute zong bel pen a heh le dah lih man un ah tu zawhte meingong tangah a kisak manin zong pau khat ham khat zong khelh khak le zong bel pen hong ngaisiam un ci ka vaisak mah bangin a paute zong pau khol lo i taw a pau zong khat ten za lo mah taw cih dan i dah laitakin kipau khial se manin ah zong tu bang a om kha na om uh leng tu nong maisak ung cih zong hong thum nuam ing. Tute tuzing in ah zah pute kiang mah pai pai in ah ka lungnuam lo a a san kuang ci leng la nang un si. Tu zawhte a inntek kamsoi le nang un si. Tu zawh ciang a vok hong ngo tuk in ah nang un a vekpi tavuan na lak uh ei teh bangmah ai zong hi pek khat pek ning kingakna zong pen no innpi zaw no ciangin ah nang hi hi dan ciangin kup sangin ah koi cing sang leu cin hoi hiam ci in ah kei zong pa zia Pa Lian mah tawh pai. Amau zong a zang kung ah tawh hong kikum in ah hi se zo tua no tung pan amau vak hi bang tu bang in ah hi sei lo hi. Bangmah in zong amau mah pek khat pek nih zong cian o tawh a nguina teng zong tuk o tawh nga zong o tawh ei mi lakah meingong tangah ci in ah tu zong amau in ah inn a te man ah na zang hen. Zato paina ci hong zong om ing bang ning zong om ing tulai na manpha in ah bangbang ahi zongin ah amau mah inntek la suak zaw ahih ciangin ei bel pen a belh bawm suak i te amau mah na tang hen cih manin zong a za i cih mah man ahi zong lungdamna tawh ahi zongin ah tu zong i mah ci se lo in ah aw tua i leh pulak dah tawh ngei ci mat mel sei u le nau sungah i pulak a i kisan loh lunglung zong nuam khol lo i kici in ah tu bangin pa za pu ten tu ci nei man in ah zong a za a beisa hi a sawt lai in hong kisei hi limpi mah a zan hong thansak ciangin ah tu mah tawh nakpi takin lungdam ung cih tu zong hong pulak nuam ing. Tute in cin UK ah a pu lian om lai. Amau bel pen pasal luk numei thum hi in ah a nungta lai tawm zaw ta, pasal bel pen nih om lai, numei bel pen kim lai mah ta tu dan ah om hi napi in ah, UK pan ah hong hopih in ah kei zong tu zing hong hopih ing pen lau in ah tu nung nu lai zong a ming piak tam lei te kei un nawn kha lo, nian zong piak. Nau kei kiho un ci in ah, ahi zong hi sei sam lo te ci kiho ka kiho un. Bangmah ahi zong in ah, uten tu bang dan ah, ei tavuan la keimau bang kua hi ong tu bang hi, ci ahih manin ah i lungdam hi, lungdam in na sang, na om le lun, pau lo ham lo in na om un. Ci, tu ciang ai om lai, a ci leh, ai om lai ci om om in ah, Kawl a te zong bel pen hamsa pi a tu lai na maw te sa pu bel pen teng nih hong ci neu ciang a tong tam ci. Ciang Zang Kung a pa zong bel pen men lui hong hopih in ah tu bang dan hi in ah lungnuam o, ka lungnuam lo ahih manin ah i puk bang pui leh, kei min in ah maw tawh pute, Zang Kung a te maw. Zang Kung a te sum teng 10 maw. Tute Kawl pan a hong paite teng 5 maw tawh tu piaksak in ci ciang a. A za kei zong sawl manna tawh hong pia in, kinial se in lo, amah sa ning hong pia. Kinial se lo soi leh, tua kikup ci zong om lo veng a. Tua zong UK a min tawh hong hi lian in se. Tu hi a. Lungdam cia kisang tek in ko zong bel sang pai ko cia kikup leh om lo veng a maw. Tu tawh a siang lian a tua teng hong pulak ing in ah. Nang zong sang nei te, lungdam ci in ah, kei zong sawl mang ang pia kai ciang a, man lakin sang mah ka cih kul tang ai na tu. Lai in ah, bangmah ai zong in ah, i soi, hong soi zeng zuk zong tam in ah, a tam hang in ah, pute nong uam nau, mi mah sa mah a, i me zam a tam nong uam nau, lungdam hi. Van khot ci hong i hong nungak te zong van khot ci am le bel pen, ka dam in kiho bing hi hang. Mailam nuntakna mah maw tawh, tua la om hi te. Nang zong nung sia un, mailam nuntakna mah te, hong khom suan un ah, hong makaih un ci. Tu teng hong pulak tawh ngei lungdam e. Zong gen khin sa ning na ya, tu nang gen lo. Gen lo maw. Gen lo pi bel tampi om kei a kim ko. Om ai ciang a kim nua ding mahmah zong. Thu om ne saksak le te ma te. Tua hi. Maw. Pute lam pan. Tua. Pute tawh. Tua le midang lo te. Ci mai ni kisutuah hang a mate. Ya, ko ding in ah ka gam piu. Ci ni ya. Ka ma mate ko ding ka gam piu. Pat nai ni ya. Te midang te ma. Ya, te dang te dang mate midang te ma. I thu zong nam tu than na. Nakpi takin a lungdam hi. Noptuamna kipiate kisang lo ding cih bang pen hong thei nawn lo hi ta, ai te mate, idea lungdam takin a hong sang mahmah. Hi ngei nakpi takin a lungdam hi. Bangmah ahi zongin a noptuamna mate, tua i maban ah tuni ciang, thuk khat ah i om khawm lo hangin khawm a haksatna tawh, sak le khang ah i kikhen hangin ah, kei zong tuni a kong pau pen tua hang ui hong gen mah bangin ah, ko zong kei bang val hong pau mah hong zang. A za cil zong om phial ni mate. Zing khawng ciang a zong hi kiu mi pau mah na za ko le zong tua dan ka zak ngei tawh kibang lo, tuate pau hi ve ci khat zong a ciang te na ci. Mah zong a lungdam a ngei thu hoih thupha vive mah dena i thu masa kong gen mah bangin ah tuni pen, kham tawh kisai in ah, muh i cih, vangliatna no khat i kisan manin ah, amah i min zong i lawhlawh ding zong nuam nawn lo ding a mate. Nuam lo tak teh, tua, Doctor mailam in ah dena i cih sa mah bangin ah, ya, nutate mah zong om lai, te mailam hun ah zong, thu leitung min nungta in om leng, ina sia i zak mah bangin ah mate. Innkuan vai, zi le ta vai, ahi zongin ah a hawm ding gel ding, amah zong mailam in ah ei a hawm khawm a gel khawm toto ding hi hang cih zong mate. Tua zong kal ah bangmah a nawngkaina om peuhmah lo ciang na i tuh theihna nakpi takin a lungdam hi. Ci ding lo nga zong kei zong gen ding thei lo, ko te ne, ci tua ka tam ko lo, tua mate. Ci ni na, ai lam pan na zong gen ding dang ni om pan ko ti le, kei zong i thu zong lungdamna tawh a khup hi mai leng a ci kuankuan ta ni. Mang mai zong hun kipak thu i ngen mah zong hun zawh mah zong ni te mang mai zong ya pute lam in i hun zawh lungdam kona khat hong neisak mai. Na zong mate, a ti na tua tawh i hun a hial bawl hi mai leng ci mai leng mate. Nuam a ngei, nuam takin ah hong pai milip, han hong dal milip khat ciat mah zong nakpi takin ah u le naute lungdam a ngei. Tua ciangin ah zong ko zong khualam na zuan ding, tu ni ban ah hi ni hang ni ah, a om hau ding ya, a lung te ni ta mah zong, pai zong na lung pa, ai thei bang a zong na te pa, te zong ken ciangin ah zong, te mah zong sung ding a mate hei ni mah zong zong a ding a ciangin ah, te mah ban khempeuh makaihna ka suan to mai le ci ka to. Hong ko khat ni sa mai le ci mate. Ka suzin ka mang, ngan no khat king ve te lai a pai teng mai ne kei te zong. Minang non kholo ton tua am teng uten zong. Valvum bel khol a khol lo kingal mu le in maw. Cia mala te bangin a mu kan te valvum en lian in a. Hoi ei a ci lian hi. Nai maw. Tua i ciang. Tua dan a hi khol a lo ai ciangin a an nek lo in ka lo bo maw tua tua dan. Tun nai khat hong i pan le le nai, nai 2 le lang nai 3 hong. Pawlpi te nai za. Nai 3 maw. Dan te an a min bekin. Ka pute pian maw tua tua zawh ciangin ah, a za amau zawh a pai nop le pai in ei pawlpite tawh kiphawk lai leng hi lo ngiam maw tua. Tua dan khat in ci tawng in ah, thungetna nei tawng leng hi lo maw tua. A vanglian a minthang kong biak uh Topa Pasian, tuni ni siangtho ni manpha teng pian ah, si nung nan, si nung ah Topa Pasian hih bangin ah, unaupa ta kamkum khawm si zingin sungta pu tu kamkum khawm si in, thupha hong piang ompih Pasian in nunna vangliatna pahtawinate tang tawntung ta in. Topa Pasian hih lai-ah tate Topa Niang Lun le Topa a pasal nupa in piangsak in, tanu khat le tapa khat nei in Topa nong siam a, innkuan vaite tuam hangin Topa Pasian a pa mah in zong hong nusia hi mah se ta leh, tate nih in kepsak in tu-in Topa Pasian tapa hong laksak na hih manin, Topa Pasian in hih lai-ah a om lai Topa Pasian Lunte nu ta Topa in cidam ludamna tawh hong cin kepsak a, lunglen hong ngaihna teng sem khop Topa nang kiangah nga a, Topa Pasian a sep a bawl lungah masuan a mabanah Topa Pasian sanggamte in a huaina ngah Topa Pasian cidam ludamna nguan in lang lungsim itna bulphuh in ah, itna masuan in Topa Pasian mi tawh sa tawh kisawl in, Topa Pasian u le nau tawh kisawl in, nangma sungah nungta in nangmah tawh a nungta khawm in Topa thupha nong piaksak in na hehpihna hong ngen uh. Topa Pasian hih lai mah zong tu laitakin Cin le Topa Pasian amau nute teng bek hi a, Topa in tun zong mi sum bek om lele huai manin Topa Pasian hek suk hek tokna Topa in thupha hong pia, kah hun, siluan hun, napluan hun in Topa nangmah pa in nong um a, hehnemna thupha tawh nong tuamsak in Topa na hehpihna ngen uh. Topa Pasian hih lamah Topa pa kiang a pa lam mah panin zong pute teng hih bangin ah keu kiangah lungdamna pulakin Topa Pasian itna bulphuh in ah Topa um le belte kipia in kiphawk nang cihna tawh hong piakte mah zong lungdam in kisangin nong omsak seh manin zong Topa na tungah lungdam hong ko uh hi. Topa Pasian in supna bainate Topa a zah tamzaw a lohsei Pasian in ah a zah tamzaw in a lohsak ta in. Topa Pasian a pu a pite mah zong Topa i lai-ah om lo in ah, Pu Ginte nupa mah zong Zangkung ah dam lo nap lo kum tam in tekin huaisin omna Topa Pasian a omna popo ah an kamte limin cidamin ludamin Topa Pasian hong siamsak a, Topa Pasian mo le tute Topa a khual zo, Topa Pasian a makaih zo lai dingin damna nong piaksak in zong na hehpihna hong ngen uh. Topa Pasian hih lai-ah Kapte nupa mah zong Topa lam hamsat kawmkal ah inn lum lo lum panin hih lai Topa Pasian hamsapi manpha in Topa lungdam ung. A kuan suk a kuah, a kah suk a kah tokna Topa Pasian in cin kepsak a, tun zong cidamin tun mah bangin Topa Pasian cidam tak mah in zong Kawl lam a zatte ciang Topa hong cin kepsak a, inn lum lo lumte nuamtakin a cin theih nangin zong nong cin nong kepsak ing mah zong Topa na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, hih lai zah val pan hong pai sanggam u le naute, bei le phung u le naute kipan val zuan ningte zong Topa Pasian, Topa mailamah ka kalsuannate uah u sung nau sungah makai sem sia zing ahi zongin, thupha pia sia zing ahi zongin, Topa Pasian itna kam sung sia zing ahi zongin Topa hong pia na man zong Topa lungdam ung a, tuni ni lai zah ka pute uh hong pai teng tung mah zong innkuan sungah itna Topa hong ngotsak a, beh sung unau sungah Topa itna hong bulphuhsak a, melsei u le nau tu le tate a huamtu tawntungin thupha nong piaksak tek ing mah zong Topa na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni ni lai zah Topa ka dah laitak un ka hong dahpih a, hong kahpih a, hong pai sanggam u le nau leng le pamte mah zong Topa lungdam uh. Nangma hoihna kong muh sisemna uh le mite hong itnate Topa ka suk lehna un zong Topa Pasian in cidam ludamna kipan itna kong muh sisemnate nong piak ing mah zong Topa na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni bangin ah kamkupna ki-it kipulaknate Topa Pasian nuamtakin nong zawhsak mah bangin mailam ka nuntakna bang zong sung le pu u le nau ki-it kilemna Topa Pasian a om sesem zawh nangin Topa in nong makaih lai-a na itna tawh nong tuam ing uh ci-in ah a nungta Topa Jesu na min siangtho suangin na hehpihna phatin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen.